Nan dam cio hna maw? 2026 July 25 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maingun Ṭhabor ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. CNF CNA min ningcang loin a hmangmi an um caah mizapi nih kan i ralrin a herh. A tanglei ah kan langhtermi Angtu Chui timi Facebook account a ngeitu pa nih hin Chin miphun ralkap CNF CNA min ningcang loin a hman i bawmhhalnak a tuah lengmang kong theih si. Angtu Htwe timi Facebook account a ngeitu pa nih hin Chin miphun ralkap CNF CNA min ningcang loin a hman i bawmhhalnak a tuah lengmang. Cu pinah hi account profile i aa tar a hmanmi hmanthlak zong hi a lem a si i Chin dothlennak hriamtlai phu pakhat a simi PDF Zoland ralbawi pakhat i a hmanthlak an hman. Cucaah hi Facebook account hin CNF CNA min in siseh, a dang dothlennak phu pakhatkhat min in siseh, bawmh an hal hna ahcun mizapi nih nan i ralrinnak lai theihternak kan in tuah hna. CNF CNA nih hin pumpak minung pakhat min in ramleng ah bawmhhalnak an tuah bal lo i hi bantuk bawmhhalnak nawl zong an on bal lo tiah Chinland Channel nih a thanh. SSPC ralkap nih an hremmi Chin pa a zaam kho. An hremnak hma zong a dam deuh ngai cang. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Kale Tamu lampi cung i a ummi Kamachi khua ah SSPC ralkap pawl nih an tlaih i an hremmi Kanan khua ah khuasa Chinpa pakhat cu a zaam kho i a luat kong amah he naihniam in a ummi nih nizan ah fehternak an tuah. Kanan khua ah khuasami Chinpa pakhat cu leithunnak ca tiin India ram Avamjang khua ah diesel a va caw i a kirlei July ni 20 ah khan Kamachi khua ah SSPC ralkap pawl nih an tlaih tiah theih si. SSPC ralkap nih an tlaihmi Chinpa pakhat cu a liang an leh i hri in an ṭem. Cu hnu ah vawlei ah an bawhter i an hrem. Thah an timh nain cu lio ahcun dohthlennak hriamtlai phu hna nih drone in kah an timh hna caah SSPC ralkap pawl cu drone zuangmi an hmuh le cangka in an zaam dih. Tlaih a tongmi Chinpa zong hi caanṭha ah i lak in a kut an ṭem bu cun a zaam ve i a luat hi a si. SSPC ralkap nih an hremnak hma a fah ngai caah India ram leikap ah aa thlopbul cuahmah i atu cu aa ning deuh cang tiah amah he naihniam in a ummi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. SSPC ralkap nih Kale Tamu an hmunhma khawh ṭhan nakhnga a luancia June thla thawkka ah khan pehzulh in rallam an sial i Chinram cozah ralkap le NUG cozah ralkap ṭangṭi hna nih an kham hna caah nifatin tein kaphnih kar kahdohnak a fak. SSPC ralkap nih cun Khampat khuapi, Kanan khua le Kamachi khua cu an lak khawh ṭhan nain Kale Tamu lampi cung hmun tam deuh cu mizapi ralkap hna nih an humhak ko rih tiah ralhmai thonglaknak hrampi sinin kan theih. Gate hngaktu Pyusawṭhi pakhat cu PDF ralkap pakhat nih kuva na khai lai maw tiin aa halter i pistol in a kah caah hmunril ah a thi. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Zadi Pyusawṭhi khua ah gate a hngaktu SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat cu tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih kuva na duh maw na khai lai maw tiah aa halto i naih tein pistol in a kah caah hmunril ah a thih kong theih si. Nizan July 24 zing ah Zadi Pyusawṭhi khua i a ummi gate a hngaktu SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat cu Kanbalu peng tualchung hriamtlai phu Pakapha Battalion in Battalion Commander Ko Paing Che nih kuva na khai lai maw tiin aa halter i. pistol in a kah caah hmakhatte ah a thi tiah theih si. Battalion Commander Ko Pai Che nih cun kuva na khai lai maw tiah aa halter i a van naih. Cu hnu ah a tai i aa telmi pistol in voikhat a kah i hmakhatte ah a thi. A thimi Pyusawṭhi sinin G3 meithal zunkhat zong an lak chih khawh tiah Kanbalu peng tualchung hriamtlai phu Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. ULA AA nih an ukmi hmunram chungah mino pakhat tlaihhrem hnu ah tuksapur in thah a tong. Rakhine ralkap ULA AA nih an ukmi hmunram Rakhine ramkulh Pongnachung peng Arseh khua ah kasami kum 20 hrawng mino nu pakhat cu a liang an leh i cikcin in a kut an ṭem buin an tlaihhrem hnu ah tuksapur in an thah kong Rakhine thawngzamhnak nih nizan July 24 ah an thanh. July 23 ah khan tlaihhrem hnu ah thah a tongmi Arseh khua ah khuasa kum 20 hrawng mi pakhat cu tualchung mi nih an kawl i Pongnachung peng Tlangpar khuapawng i lung an laknak inn pawng ah a ruak in an hmuh tiah theih a si. A ruak hi zohchia ngai a si. A liang le bu in cikcin in a kut aa ṭem. A sam zong aa tin pinah a hmailei le a takpum chungah khin namte saw aa nak hna pawl hmuh a si i a taksa cheu khan aa ṭhen. A bik in nu pawl caah um lo i tualchung mi tam deuh cu lungrethei in an ka tuah si. Rithaisii ruangah ULA ralkap pasarih le siangngakchia 13 tel in minung 77 an tlaih hna. Rakhine ramkulh Cotaw peng chungah Rakhine ralkap ULA AA chungtel pasarih le siangngakchia 13 tel in minung 77 cu rithaisii ruangah an tlaih hna kong Rakhine media pawl nih nizan ah an thanh. Rithaisii case in an tlaihmi hna hi pa 56 le nu 21 tiin an dihlak fonh minung 77 an si i cu chungah ULA AA ralkap pasarih le siangngakchia 13 zong an i tel. A luancia June nihnih in July ni 17 tiang thlakhat le a cheu chungah atu bantuk in an tlaih hna hi a si i rithaisii zuar ruang le rithaisii tongh ruangah tlaihkhih an si hna. ULA AA nih phunglam an ngeihmi ahhin rithaisii do i hrawh dih ding zong aa tel nain anmah ULA AA ralkap chungtel le rianṭuantu cheukhat lila cu rithaisii kong he an i pehtlaih caah an kalpi kho taktak lo. Atu i an tlaihmi rithaisii pawl hi WYT in aa ṭialmi tlang 8,000 hrawng le tangka singkhat 97,600 hrawng a si. Cu pinah atu i an tlaihmi hna pawl he pehtlaihnak a ngeimi zong pehzulh in an hlathlai cuahmah hna i phungning tein dantatnak pek an timh hna kong ULA AA palik nih an chim tiah Rakhine media ngan pakhat a simi Western News nih a langhter. ULA AA palik phu nih hin Rakhine hmunram chungah rithaisii a thian khawh nakhnga tlaihkhihnak le dantatnak pehzulh in kalpi an timh kong zong an chim i nawl a buarmi paoh cu phuhnawh hna lo ding le phungning tein dantatnak pek hna ding in Rakhine mino phu nih forhfialnak an tuah ve. Voksa vohnih a ei tiin a fanu tisa tlok in a toihtu Myanmar rammi nu pakhat Thailand palik nih an tlaih. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh Thongphaphung peng ah voksa vohnih a ei tiin kum 15 a fanu inntung ah a ṭem i tisa tlok in a toihtu kum 32 upa Myanmar rammi nu pakhat cu Thailand palik nih an tlaih kong Thailand thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. July ni 17 ah khan kum 15 ngakchia a fanu te cu a dam lo ruangah sidin a duh i sidinhnak ca tiin a nu nih a chuanmi voksa vohnih a ei kong amah tein aa phuang. A nu cu inn ah a rak ṭin i a chumhmi voksa a zawt ruangah a thinhung i a fanu te cu inntung ah a kut le ke hri in a ṭem. Cu hnuah tisa chuan i tisa tlok cun a keng ah a toih ruangah a fanu te cu hliamhma fak ngai in a tuar. Ni tlawmpal a rauh hnuah naihniam nih a fanu te cu thil sining an hal i a dik ning in a chimh hna hnuah Thawngphaphum sizung ah zuaral in an kalpi tiah Thailand thawngzamhnak nih an chim. Thailand palik nih chekhlatnak an tuah ning ahcun ngakchia nute hi Myanmar rammi a si i tlangruuk tiang fimcawngmi a si. Hringtu a nu nih cun pehzulh in sianginn kaiter a duh lo i rian a ṭuanter. Cu pinah hringtu a nu nih cun a fanu he kum sarih chung hmunkhat i khua an sakpi chungah hin a hrocer a velh i kut a thlak lengmang ruangah a fanu te hi taksa le thinlung lei damlonak a ngei. July 23 ah khan Thawngphaphum peng penguk bawi nawlpeknak in ṭuanvo ngeitu hna One Sky Foundation le zatlang ukhruaitu phu hna fonh nih sizung ahcun an va zoh i atu a hliamhma le cu hlan i a hliamhma tam ngai zong an hmuh. Cun a hliamhma pawl cu khuaihlai in an thlopbul i rungrul a luh nakhnga lo nifatin tein an thlopbul cuahmah tiah Thailand thawngzamhnak nih cun an langhter. A fanu te tisa tlok in a toihtu hringtu a nu cu One Sky Foundation in ṭuanvo ngeitu hna nih Thawngphaphum khuapi palik sakhan ah upadi ning tein taza an cuai i Thailand palik nih an tlaih. Atu hi Thailand ram chungah phungning loin khua a sak ruangah pehzulh in case an siampiak i chekhlatnak an tuah dih hnuah kumtling lo ngakchia cung i thil sual a tuahmi he penal code section in taza an cuai lai i dantatnak an pek lai tiah Thailand nawlngeitu nih an chim. Cu pinah a fanu te cu a dam khawh in ngakchia kilvennak phunglam he aa tlak ning in Kanchanaburi khuapi i a ummi ngakchia le chungkhar zohkhenhnak hmun ah chiah an timh tiah theih si. Zu a ding liomi SSPC ralkap kuttang penguk bawi le Pyusawṭhi pawl an kah hna i minung pali an thi. Mandalay ramṭhen Ngiang-U peng ah SSPC ralkap nih rian an khinhmi Sipin Takhua kawm penguk bawi le Pyusawṭhi pawl cu zu an din lioah an kah hna i minung pali an thih kong Ngiang-U peng thawnglaknak hrampi nih an chim. Nizan July 24 zinglei suimilam 6 le cheu hrawng ah khan Tabinyoma khua i chawdawr pakhat ah zu a ding liomi SSPC ralkap kuttang Sipin Takhawkawm penguk bawi Caw Nai U le Pyusawṭhi pali cu an hmin hngal rih lomi hriamtlai phu pakhat nih motorcycle in an luhhnawh hna i an kah hna tiah theih si. Cu kahdohnak ahcun penguk bawi Caw Nai U, Tabinyoma khuami Pyusawṭhi Talluan U, Cawintu le Min Htun tiin an dihlak fonh minung pali hmakhatte ah an thi. Atu i thah a tongmi SSPC ralkap kuttang pali chungah penguk bawi Caw Nai U hi hramhram in ralkap tlakter dingah mino hna a ruat lengmangtu ralhrang pawl sinah aa tel lengmangmi a si tiah Ngiang U peng thonglaknak hrampi nih cun an chim. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling le.